Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Isyu, Barreta, Istorya, Gabos Maandar. Uyada, ang pagtukar kan mga isyu, Barreta asin mga istorya sa sabong nasyon. Kasabay, ang balanse asin patas na pagtatar kan mga isyus kanadaw. Daing pigsusurugan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programa, Arandar, Bicolandia, pag-iriba, si Ariel Andes Arrieta. Sa programa, Arandar, Bicolandia, digdisa na sa BicolNet TV. Kasunod kan Bicolano Worldwide.
Ahoy! Pambuhay dugo. 7 minutos, makaliis ang alas 4 nin pagkahapon, digdisa na yan sa BicolNet TV. Mga kasurog, mga karandar, live na live kita sa BicolNet TV sa programang Arandar Bicolandia. Siyempre, sabayan nindo ako sa sarong oras na pag-restorya, pagburo binaralyoha ning mga opinyon. Ako po yan, digdi. Alagad, baguan ka, boss. Maray na hapon sa mga pag-iriba, digdi sa BicolNet TV. Siyempre, kay SM Maestro Nela Tuon. And kay PM Tony K. And siyempre sa gabos na pag-iriba, maray na hapon. Initabi si Ayi Andes Arieta. Ay, medyo nagpirang aldaw kitang day nag-iribahan, ano. Paano kaya may mga rason na difícil explicar, alagad masasabutan. Anyway, may nagtanong nga ni, day ka na ngayon nag-programa, nag-file ka na? Oh, day pa. Programa pa kita hanggang tugutan kita kan na Comelec. Ahoy, petsa 23 na kan bulan na Augusto 2023. Magkaskason na, no? Magkaskason talaga na daw. Siyempre naman sa mga nag-birthday sa aldaw na ini, sa petsang ini, happy birthday. And duman man sa may mga anniversary, happy anniversary. And of course, duman sa may mga fiesta, happy fiesta. And siyempre, duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan sa lado kan mga nagkawarlat, kung kaya ang programang ini nakikisumaro po sa indong pagmundo. Condolences po sa may mga gadan, oy, sa pamilya na sayaw, ano, dyan sa Morales Compound, sa Pundaragalbay, ang condolence po sa Indo Gabos. And of course, sa Buisa and Tabuena family, condolence man po sa indong pamilya. Lalo na sa imo text 4, condolence, and kay Ngob, condolence. And siyempre sa mga nakantabay na sa oras na ini, sa mga silent viewer, and siyempre sa mga ma-intra, mag-comment sana po, tanganing maaramantang niya, umpo ka mo. Kung di ko kamo kigustong ipaabot sa mga nanunungdan, pwede tabi ninduan ipaagilig di sa programa. And kung ikaw kamo ki mga obserbasyones, opinyones na obserbaran nindo sa indong kapalibutan, pwede tabi ninduan ipaabot nigi para pag-uro o restoryahan ta po yan kung pwede. Alagad ha, pag i-type sana dyan sa comment portion, pero dahil magamit nin anuman na mga lingwahe na pwedeng ikadanyar kan sa tuyang kapwa. Siyempre, kay Kuya Rich Doc Harky Bernal, maray na hapon niya tabi. RJB Insurance Services. Siya po ang COO kang RJB Insurance Services. Kung naigwa kamo ki mga paipaparehistro, mga sasakyan nindo, nahabo na nindo maabala, o yan, tabi kontakon sana ang RJB Insurance Services. Maduman ka lang sa emission testing center, pagkatapos umuli ka na. Dala mo manggiraray ang sa imong sasakyan, bahala na kan ang RJB Insurance Services. Dahil na kamo maabala kan oras nindo, ihahatod po yan sa indo ni Kuya Rich, rehistrado na po ang sa indong bihikulo.
si ate, si Kuya Rich, si Ninang mo. Kasi kuya, dahil ko napapasyaran, pirming bisihunon kaya ako. Abay sana, tapapasyaran ko yan pag nakabuelo naman ako, ha? Sabi nga ni, so paroy na ang nagrarani sa manok. Kaya dapat na mapasyaran. Pasensya na po, Ate Nabs. And Kuya Nabs. Siyempre, dakol kitang pag-uhuron-huronan ko niyan sa lado nasyonal, sa lado lokal, kung igwa kita sa lado internasyonal na gusto nindong pag-urlay-ulayan, itrampo nindo yan o kaya ipaabot po nindo digdi sa sakuya, ha? Pag-uhuron-huronan ta. Malay mo, pwedeng pakinabanganan kan sa tuyang kapwa. Pwede man tabi i-share nindo ang sa tuyang programa, tanganing makabalangibog ang sa tuyang programa, makaabot lamang kun sa inalupalop kang kinaban. Sabagay, dangog po kita asinahiling sa bilog na universe. May gusto ka mong bation na mga celebrantes na kaparintes nindo o amigas i amigos, o dumantabi kung sa ina lugar, o kaya kung sa Luascan, Pilipinas, pwede tabian, makaabot po yan. I-type nindo dyan ang sa indong greetings and i-share ang sa tuyang programa. Live sinda makakadangog kan sa indong mga greetings. Siyempre, dakol po kitang pag-uurlay-ulayan, Ikaw ba naman sa laog kipirang aldaw na day kita nakaprograma? Natural, day kita mawaranin istorya. Lalo na ngunya na nagiinit ang istorya sa lado kan bako man ini politika ang barangay election, bako man po inipigapod na politika. Kunyan lang po ini. Iba man may apod baya kay ano ba ito? Maluyawong ka nang yang makapitan ka. Aram mo po, nare-review naman lang po yan. Yaon po yan dyan sa payo ko. Nadadatugan siguro kan iba kong mga bagong naaraman, no? Nadadatugan lang yan. Pero pag yaon na kita dyan, madali man sa nan-reviewon. Pag nag-review, lalo na kung aramta na, pag binulit-lit mo yan, laog tulos yan sa iyutak. Duman sa nagamirindal. Ang pagtsatsabuhi, anang tasa. Tatibad mong kangan, mainit bagayan, nay, lola, manay, antasa buhian bago magtsatsa, ha? Dahil magtsatsang kapot antasa, tatibad matikwang, maulaan tabi kamuor, o yan nakataning nindo ang maulaan. Madadagit, mag-iiriwal ka dahil sa tsatsa, dahil sa Arandar Bicolandia. And siyempre, good afternoon sa satuyang pag-iriba. Kay Kagawad Warren Miraflor. Kagawad, maray na hapon sa imo. Kay Kagawad Sami Utibar, maray na hapon. And kay Professor Rena Luna Blanche, maray na hapon. Kay SK Chairman, kay Kyra Monsalve, maray na hapon. Kay Kagawad Oro, Ruel Oropesa, maray na hapon. Kay Jovi Jovencio Garcia, maray na hapon. Kay Architect Joe Espinas, maray na hapon. Sabi mo ngaya, after filing and revelation, anong sinabi ko? Kinurumusta ko man lang. Kinurumusta ko man lang tabi. Haray na dyan sa mga parantabay tang iba. Karo di iton ganyan, narain daw. Siguro, nagkawarara na ta. Hindi ka man yan nag-programa. Maringay, dumanang ako sa iba magmati. Mala sa daw. Okay. Sige. Digdi kita sa mga istorya, lado nasyonal na apektado ang lokal. Nabasa ko lang.
Tibad gusto nindo magtaonin sa ning opinion? Sige po. Libre po ang pagtao ki opinion. Dahil man kinapipreso sa pagtaon nin opinion, alagad depende sa tono asin sa wordings. Yo po. May mga maestros na nagre-react dahil lang makareact siguro ta siyempre nasa gobyerno sinda. About kay tuong bagang pigpataranggal ni Vice President sa mga sa mga padukot diyan sa palibot kan kwarto. Na kunyan tabi nindo yan, DepEd. Bagay ang DepEd, ay man po kay magiginibo ang DepEd lokal. Wara po kay magiginibo because kasuguan kan sa itaas. Inda kung tanamumuya po kamukaan. Dahil lamang sa Indo, kinagkontra. Kayan, kung talagang habo nindo ka itong gustong mangyari ni Vice Presidente, dapat may nagkontra sa Indo. Kung magkaurugos gawin ka mo gabos na maestros digdi o sa bilog na Pilipinas, dahil man matagal si Presidente, baka o si Vice President. Dahil manggayod ang kimaginibo. No, muya manggayod kan iba. Nga takot. Di ba nga takot lang. Dahil nga nita. May mga organisasyon baga kamong mga maestros. May mga organisasyon baga kamo. At in fact, garo igwa kamo ki mga igwa ki party list. Ang mga teacher indakon na yaong pandyan. Dapat kinontra nino kung talagang habo kamo kayto. Ta sabi kay itong maestra, nagiulok lamang ako kan nagtaw kan opinion na maestra. Nan sabi, halimbawa ngayon nagpakunyan ako ta sa elementary ito. Halimbawa ngayon nag-lecture ngaya ako about animals. Na ganito ngaya ang isang tigre. Paano nga ito maraman kan estudyante ang tayo-tayo kan tigre kung daing retrato? Alangan man yan kumuha ko, dumara akong tigre sa classroom. Ay, napangyari man hanggang. Tama man, okay lang ang apple, tayo sa saod. Pag saod kan ida, kay basuake, mama, arin po dyan ang apple, ito turo, pwede. Pero ito ngayang, ang cobra ngaya araw kay ni ang tayo-tayo. Alangan man niya magdara kong cobra. Ay napangyari man ang ganda. Nata daw pig papararalabutan. Nata daw tapig papararalabutan ang mga existing. Kada masalidang administrasyon, pigbabago ang mga sistema. Tanganing daw legacy. Pero dahil man po kamukaan kimaginibo ha, sabi ko nga ni. Tapag eleksyon, pag presidente ka, ganaan sigurado ako pag kumandidato. Tanganing day manggana, day magbuto, siya sana. Aber daw. Pero pirmi nang may mabuto, maski saro, gana na. Bago man po yan sa pagkontra kung dakol ang nagkirad ng mga maestros. Minsan nga ni ba, diiyagi na sa social media. Kaya sabi ko, dyan daw sa programa, pag oro-restoryan mo daw ininya ko, tibad lamang may mag-intra na para antabay, taday taman iniladok na istoryang ini. Bastang nahiling ta, nakakakita ki idea, yun na yun. Kaya, inda, by hook or by crook, malalawsan, may nahilingan niya akong siya mismo, si Vice Presidente mismo ang nagatuklap kan mga nakabitay na mga visual aid sa sarong classroom. Siguro may punto man si Vice Presidente doon dahil lang masakyan kan mga maestros. Na pwedeng nanibago. Ano Kuya Rich? Konsilyon ang istorya sa Pilipinas, Igwa pangani kan kunyan. Gusto pa nindong makonsuelo. Ni pa,
Day nagpuputas ang istorya kan presyo kan bagas. Bako sa karaw mga kaarandar, mga kaimanwa, mga kasurog. Bako sa ano pa man, talagang matindi. Narumduman nindo kay ito kan pagprograma ko, minabakal pa sa na akong banggi. Naubos, pagkaaga, nagbakal giraray ako, iba na su presyo. Pagkahapon, bakal giraray ako, iba na naman su presyo. Malupit. Dahil man ko taang ki problema. Ha? Daiman ko ta iyan ki problema kung magparalangkaw iyan kung daing itinuga si Presidente kan campaign period, kan pangampanya, nagagawin niya ki 20 pesos ang kilo kan bagas. Diba? Daiman ko ta na. No, di ta tuminuga, imbes na paibaba, spaghetti pa itaas, sabi. Spaghetti, bagas na pa ibaba, bagas na pa itaas. Maray napon po sa gabos na kaarandar watching from De La Paz. Ay, primay. Pirang term ka na tabi, may term ka pa. Malaban ka pa dyan bilang kapitan sa barangay De La Paz. Takon malaban ka pa, aram nan resulta. Tay ka naging maray na kapitan na kan sa indong barangay. Sa saro sa mga nahiling kong barangay na aktiboho na kapitana o kapitan, iyo po ini si Al Andes. Matibay ini. Kaya daing problema ini kung mag-re-elect ini. Dawa ini kumina ka nakipirang taon, 9 na taon, at least may ginibuhan, may ihampang katabi kapitana Al Andes dyan sa mga taga-barangay De La Paz. Unlike kay itong mga incumbent barangay official na nagparpasiram sana kan sa laog nin 9 na bulan ay na taon. May mga problema sa barangay, daiman na resolbiran, no de, sige sa nasupasiram-siram. May nagkaaraman kita kung paano nakakadilhensya ang mga barangay official. Kaya may kusog pang buot, mag-re-elect. Ay, mga barangay official, arog yang kay ni. Kung pigahuna mo, naday ka man kihampang, may mga problema dyan an sa imong constituentes, naday mo man naresolbiran sa laog nin 9 na taon, dahi na po pag-re-elect. Bay na po, dahi ka nasupog sa sadiri mo. Dahi ka man kinagibong ikinaugmakan sa imong constituentes, tapos maalaban ka pa otro. Neta, may saro pa ako. Dawa pa ba may saro? Masupog ka na. Igwa dyan makarandidato ta pang maintenance dahil ko aram kung ano ang i-maintain. Kung hawak niya, susalod niya, o subata niya. At makonswelo ang istorya sa barangay pag abot sa eleksyon. Kurupot-kupot na, maray kung may ihampang. Kung mayo, kusog na sa nakibuot, hibog kipandok ang gamit. Kaya kamo dyan ng mga taga-barangay De La Paz, oni si Alans, midbid ko ini. Midbid ko ini, nakikipista nga ni ako dyan. Nakikipista nga ni ako dyan. Midbid ko, kung gurano ini kahigos, buda kung gurano ini karaport sa mga tao. Rapport bakong rapport, pero parehas ba siya nang makikunyan ini sa tao, madali ining dulukan. Mga problema dyan sa barangay, minaaktibar tulos ini. Problema nga ni isa kataid niyang barangay, piga-aktibaran kayo ni Al Andes, ni Kapitana Al Andes. Garo, primay kunyang. Garo mapakapi ka kayo ni sa kuya, Pero totoo po yan. Kaya kamong mga barangay official na incumbent, kung dahil man talaga kamong ginibuhan, o kaya dahil kamo nakaresolbar kan mga problemang pigpapaabot po sa indo, kan sa indong constituentes, never attempt again to run. Masupugon, unless talagang may bugon, ang pandok nindo.
Laban niya ni, nakasiguro nga ako, tayo ngay akong kwarta. Piraman niya, parang niyang butante may 200 asang gatos. May 50 nga niyang butante. Iyan, supaguna nindo. Ako minatubod ako sa mga butantes ngunyan. May mga nangyari na. Ako nga ni Primay, ang laban ko, susaro may 1 million. Susaro may financer. Ako, igwa man ko ta. No, di ko na iluluwas. Tahilingong ko ang laban ko. Igwa versus dae. Sangon yan, tulo kaming nagaluwas dyan na ako niyan. Uldot na ngaran na maralawan sa barangay Sagpon. Dakulaan Sagpon. Ang pagkapitan, bako ang karaw-karaw na obligasyon. Sanon iyan kisarong kapitan asin barangay opisyal. Alagad, pag nasa puso uudok sa buot mo ang sa imong pagkurukandidato, day mati ang kagabatan. Why? Because na nakapokus ka duman sa imong plataforma, sa imong objeto. Ikakarahay kan sa imong barangay. Alagad, magabat iyan duman sa ang isip, siyempre nagastos. Mabawi natural, sa barangay po may kwarta. Di ba kap? May kwarta. Mga SOP, ay Jesus Maria Joseph. Dawa si say na barangay opisyal, aputon mo, igwa talaga. Publicly, dahil man ang maribil. Alagad, ang iba, piga ako yan, pero may pigpapadumanan. Pero mostly, puro yan sa bulsa ni Kagawad, puro sa bulsa ni Kapitan. Ako iba ang kaisipan ko. Pag ako gumana, pasiring ang duman sa mga frontliners. Bako kay Kap, bako kay Kagawad. Pero ako amang kaming pang kape-kape. Ready na susiyo si Kuya? Ay, dapat. Iyan si Kuya Alirbuama sa barangay Dinoronan. Kataid mong barangay. Mag-ining barangay opisyal. Tul-tul ining barangay opisyal. Pero dahil ko aram kung ano ang laban ka ini. Kung kapitan o kagawa, dahil ko aram. Pero sa pagkatawo, tul-tul ini. Sa Kuya, Tabi Primay, Kuya Aler, pag may kabuahan sa napigagibo sa barangay, lalo na ang mga ilihido, digdi o sa programa ko, dahil digdi ki Kuya, dahil digdi ki Primay, bubugtean ko, tabubugtean ko. Kaya, pero tol ini, meron ko ini personal. Kung may kairiba ka mong patalo-talo, iusip nindo sa Arandar Bicolanya, tabubugtean, tandigdi, ipapaabot sa barangay, na ining nilihir nindo, dahil kamugtake. Itaram nindan sa ko, taday kita magdudua-dua na ikurahaw, ipaabot sa pasiring sa indong mga constituentes. Arong kayan ang Arandar Bicolanya. Duwara po digding pigakilingan, walang tinitingnan, serbisyong totoo lamang. Halimbawa ako, guminana, may katarantaduhan man ako mismo, babati kalungkot sa diri ko, digdi sa programa. Buwa ka kaya buwa. May sinsilyo naman ako na panglibot, maray ka patabi ko yalir iguana. Ako daipa. Nising kong duling, daitabi ako. Tas mga amigo ta, mga kuya tang kontraktor, dai pa nagpapahiwatig. Maray na hapon tabi sa imo Kuya Engineer Rans Espiritu Santo. Maray na hapon tabi sa imo Kuya Mark Mendoza. Salmata na ngaya. Igwa pa lang. And most of all, maray na hapon sa imo tabi Kuya Ian Cadiz. Ika ang pag-asa kan sa kuyang kandidatura. May nag-aapon. Alam nyo na kuya, nagaprograma ako. Wait lang. Kuya Ian, manggandang hapon tabi sa imo. Sabi niya maray na hapon po, Kuya Kap. As in, shout
out man kila Kuya Rans Borsi, Espiritu Santo, Kuya Alpi Alday, Mark Mendoza, at Kuya Gob Gary Mayor. Iyan tabi kuya iyan supiga asahan ko kan sa kuyang panglibot-libot. Nudi day na lamang nagpapahiriwatig ang mga kuyang an. Ay, pero kuya iyan, alam na ha, nalalaban kita. Bay sanata, pag kita ansyunerte, bilog na suporta ko, itatao ko sa imo. Pag gobernador mo. Salamat nga Primoy, sabi ni Al Andes. Ano pa to? Correct. Kung wala man naginibuhan, itao na ang chance sa iba. Yan dapat. Maray po didi sa dilapas man, maray po didi sa dilapas, di man makukuha sa kwarta kung sisay po ang may naginibuhan, ang wara, korupsyon na ginibo. Iyo po ang pigbubuto kan mga tao digdi po, digdi sa mo. Dapat. Maray na hapon, ayun na, si Kuya Ian Cadiz. Matik na, at dahil kita nakakasiguro, tamay milyon isang kalawan. Pero ninervyos, Kuya Ian, ninervyos. Lalo na pag nag-file na kita, ako, ata, ninervyos man, nahiling ko man. Ang sabi sa ko, maray na hapon kay Ayor na kunyan. Si Yor na ano ba yan eh? Yor. Si Mara Bones, supika pod Yor sa sagpon. Yor, si Ayor na Abondo. Nahiling ako. Maray na hapon tabi sa mo Yor. Nahiling ako, mari ngaya, duman sa may luwasan. Makapitan ka ngayon, sabi ko, iyo. Ang dapat ngayang magdalagan, lalo na ngaya, basta, ki kagawad, ki kapitan, dapat at least tatao man lamang ngaya magibo nin resolusyon, nin ordinansa. Sabi ko, Yor, ano sa hiling mo tabi? Kaya ko man kan magibo? Ikaw ngayata nag-abogasiya. Kaya mo. Ngaya, dapat may aram maski diit sa batas. Say ko, Yor, ako niya ko, igwaman ki aram sa batas. Ay, yung ani, ngayata may nag-abogasiya ka. Ikaduwa ngaya, daing ngayang kaso sa barangay. Yor, ako niya ko, naaraman mong may kaso sa barangay. Daing ngaya. Dapat ngaya, may kunyan ini, may hanap buhay, dahil mag-asa sa honoraryong. Say ko, Yor, ako, ikang niya ta maestro, budak negosyante. Pwede nga. Budak maestro. Ika nga yata nakalusot sa sakuyang, yan nga pigahanap kong barangay opisyal. Didi sa ton. Saamon sana? Sa sagpon. Nakalusot ka ngaya. Congratulations ngaya. Good luck. Ay, maray na hapon. Yan na, Kuya Ian. Yan na tabi. So, saro sa nagpapakusog kan sa kuyang kandidatura. Kuya Engineer Rans Borsi, Espiritu Santo. Pagka-file ko tabi, Kuya Rans, dapat on hand naman sa panglibot-libot. Pakitaram naman kay Kuya Mark. Boda kay Kuya Alpi. Gari kandidato man ini si Kuya Alpi. Good afternoon nga kap. Ay. Elena Valenzuela is watching. Oy, Miss Elena, good afternoon tabi sa imo. Shout out kay Kuya Ian Cadiz, Mark Mendoza, Alpi Alday, Kuya Gob Gary Mayor. Sige nindo ang pasuro siya raw. Diyan si Kuya Gary naman ang yaon dyan. Mabuhay po dyan kamo sa Kapitolyo, sa Office of the Governor, Governor Attorney Grex Lagman, and to the staff, sa mga matikas na staff, kan Gobernador, magandang hapon po sa Indogabos.
Ili nga Kuya Ian, ili nga tabi ang comment ni Kuya Rans. Bursi Espiritu Santo. Kapi Kuya. Minakusugon ang bot ko. Dawa magprograma ako kilimang oras. Kaya ko. Basta yaraon ka mo. Buda so kunyan. Basta pagkapail ko dapat unhan. Kuya Mark. Si Kuya Mark na panag-shout out. And siyempre kay Kuya Gary Mayor, kaan sa mo yung Albay Bicol Region Governor. And sa bilog na mga kuya, sa mga tunay na kuya, may pusong agila. Exercise ang 5 days. Magandang hapon po sa inyong lahat. Doon sa nag-agila na hindi naman nagpaka-agila. Sorry po. Mayroon ba? Mayroon. Marami. Atakon tutong ko sa mga istorya sa barangay. Inay ko sa natabi mga kuya, mga ate, mga parantabay. Maugma na medyo makanaroon nervyos din. Pauno kaya, kunyan, siyempre, lalo na sa arog sa satuya na itinulak, ibinusol, na dahil preparado pag-abot sa pinansyal, pero hindi naman daw ako pababayaan niyang mga kuyang may mga ayano. Kaya ituloy na ito, kumbaga, nagkasubuan na, total, kwalipikado naman, qualified, and nandito na sa atin ang lahat. Natatagalog ako. Tama, si Kuya Rans, Tagalog daw. Nandito na sa atin ang lahat. Pera na lang ang wala. Actually, ang kwarta po, mga parantabay, bako man po yan talaga ang basyan kan sarong pagkandidato. Mga kandidato kang yan, dahil ka man kipirak. Sa hali po ito na pag-iisip, sa mga harali puton ang utak, lalo na itong nadadara talaga sa boat-subot baying, arog kan ang mga instinct, arog kayan ang mga mindset. Pero totoo naman po yan kasi realidad po yan every election na may nagtatao. Takunday gayod ki magtao, inda sana dakol ang tultol na opisyal. Bako lang sa barangay, maski sa municipal level, maski sa regional, province and national level. Siguro, dakol ang tultol. Why? Mala, ibinutukan mga tultol na butante. Pero, sa mga panahon na ini, talagang makamurumundo isip-isipon na kaintra na sa kwalifikasyon ang kwarta. Wala na sa background minsan. May narumduman nga ni ako kaito na mga nagkarandidato. Tulo ito na nagralaban sa municipal level. Nya bata, professional sa mga kalaban, susaro, medyo bako. Sabi kan pag-abot duman sa entablado, so meeting di avanse. So matararambaga sa mga kandidato sa entablado sa hampangan kan mga constituentes. So meeting di avanse ganing pigapod. Sabi kan na saro na kandidato nagpamidbid, I am ngaya so and so. I am ngaya a lawyer. I study ngaya law. And I became a lawyer, biyong Pietro so kalaban, and you are not, ngaya, yan you are not. Yugon mo ang, tamatindi so labanan. So saro, retired principal, na kalaban. Pagtindog kan principal, pumahit na, yes ngaya, I am so and so. I am ngaya, I studied nga education. I took my masteral degree and I took my doctoral
doctor in education. So, I became ngaya a principal. And you are not. Di ba? Pigturo, and you are not. Tinuro sa abogado mo da sa saro. Uni na si last incumbent incumbent na makusugon. I am ngaya only grade 2. Grade 2. And I am the incumbent mayor of our municipality. And you are not. Kwartaon na kaya ito? Kwartaon. You see, naula sa natabi suduwa. Mag-eleksyon ngo niyan, di na ugman giraray. Gana so, grade 2. I am only grade 2. I am the incumbent mayor of our municipality. And you are not. Until now, practice po iyan. Kwarta talaga. Although, may pigaapod kitang mga wise voter na pigaapod, talagang nag-aanalisar sinda, pigbabasihan ang plataforma kan sarong kandidato, asin talagang pigihiling ang pagkatawo whether he is talking nonsense or talking of his good intention. Tamay mga matibay tumabil sa entablado, lalo na itong mga baguhan baga na mga matibay tumabil, talagang makumbinsir ka. Pabayaan ta na itong mga incumbent na malaban giraray, ang tawo, nahiling man ang gibo ninda. Kaya, masiramon ang ralaban ngunya na panahon. Matindi. Pero kuya iyan, ang sa kuyang masasabi sa imo, ninervyos man ang kalaban. An ngunyan nga ni, an maralaban sa 2025. Biyo na grabe ng pinurlok-pulok sa mga panahon na ini. Diba? 23. Bagay 24 na sa next 1 year preparation, tama man. Kaya lang siyempre, sinda may mga bala. May mga sadiring bubon, may sadiring burabod. Kaya yan, pwede na magpungo niyan. Nagkawara na nga ni sa mga iba. May nag-ararigluhan na. Ngunit nga ariglon, takangaw, taon takang nyakyarog kayo ni Day, kanang matras ka na sana. Pangyari. Ariglon ako ki mga 2 million. Dahil na ako maglaban. Hagad ko ang sa indong advice. Ano, ako ang kuan 2 million o diretso ang laban na dahil 2 million? Natangay kong nag-over. Ura man. Ura man nag-over. Ala, chacha! Susaro nga ni, bi akong pigambugan kiyos to. Ang kunyan. Ano de? Good afternoon, Kap. Ay si Ate Annalyn Aranya. Ining tawo na ini. Good afternoon man kay Kuya Ton. Ining magagum na ini. Dawa, gura anuan atraso ko digdi. Pero sa katapusan, tawang ko nang unang sukabangan. Ura talaga. Nasagad ako ate. Pakisabi na sana kay Kuya Al, ha? Nasagad talaga. Pero sa katapusan magawa. Dali na nga. Tawang ko sukabangan. Kay Puan tawan girari ang kwarta sa bulsa, ha? Hindi nga ni. Tatawan da ako kipang dulce, pang libot-libot man sa eleksyon. O yung ako na sumay atraso, tatawan pa da kayo ni kipang libot-libot sa campaign period. Thank you very much. Diretso ang laban, sabi ni Kapitan Al Andes, kan Barangay de La Paz,
Sabi ko, kung ariglon akong 2 million, taday man kaan kimagibo. 2 million. Sabi ko, ako ongko o diretso ang laban? Diretso dan laban. Iyo. Siyempre, masupog. Apo doon ako, tabi, primay ki pandok pirat. Maski piragad na milyon, isipon day man kami nagugutom. May huruhanap buhay man kami. May negosyo man kami. Tapos ako ang kuso 2 million. Okay man ba gano? Pwede tayong pangpasiram-siram. Lamang, masupog, apo doon ako, si ayi ngayang Andes Arieta, pandok pirak yan, maraot yan, para 55 anyos na ako. Pila naman sana akong taon sa kinaban. Tapos, raraoton tapas so, dahil nasa na, ano? Laban na lang, gana kung gana, pirdi kon pirdi, importante, dahil kita apo doon primay na pandok pirak. Prinsipyo ko tabi yan, primay, sa buhay ko. Well, kung di ko kontra sa prinsipyo ko, o kaya, wala man ang problema. Si kunyan niya, dahil man sa imo mabuto, okay lang, kasi gabos na constituentes dyan sa sarong barangay, dahil taman pwede i-please. Kaswerte ta, kung gabos kayan, muya sa to, pirming may kontra. Ang inot kan primay na nagkukontra, so inggitira-inggitiro. Makontraan kan sa imong kandidatura, inggit nga ni, day man niya kaya magkor-kandidato. Ngunyan, lalabanan alima ng kandidato, ang inggit, iyon ang day mabuto, magsala, rauton ka pa kaan sa iba. Ikaduwa, na day mabuto, subako man, day man nainggit sa imo, pero nadadagit, naday ka man, day man kidahilan, pero inggit man niya girarayan, ano man ang kainggitan ninda sa kuya, patay. Nauraman, nilinganan tayo-tayo ta sa buhay, natural na tao. Pero pag nagi akong kapitan, pero may nako mapantalon. Sabi ni Primay, lalo na sa kalaban, Primay, minsan may kalaban, nagbubuto sa kalaban. Dahil kapag ka naka-experience, nag-eleksyon kami sa classroom, classroom president baga, so kalaban ko, nagboto sa ko. Una niya, ibuboto ko siya. Dahil ko siya binoto, nakalamang akong saro, suboto niya, napirde ko siya, ako sa president sa klase me. So kaya baga, pag una niya, nagapiling sa tao na, ano ba kan sa classroom? So nasusupog, I respectfully nominate. Pero muya iyan, pag burutuan, maitaasan, sa imo, sa kalaban, may naboto. Pero deep inside, gusto niya, manggana. Niya nakalamang akong saro pagbirilangan. Subuto niya, kung dahil sa sagot nagboto, tabla. Para manugaring sweldo sa classroom. Sa PTA. Ay, napangyari ini sa Pilipinas kung mahal. Bagas! Di ka brand bagas. Ano na ini? Sabi kay Toong nagpost. Garo nga yabo nang yapakaunod nga ya sa mga Pilipino. Kibagas. May sarong nailing nindo ito sa Facebook. Isinir ko nga ni, napigat tos up na ang pwede dang i-alternate duman sa bagas, kamote. Sa muli ning mga kaisipan nindo ang tabi, mga igoy, mga igay. Sa to, bako man mo dan tore, gayon? Bako man na. Sa tore, tabi. Sorry, tabi, kap, primay. Na, iuragan lang ako kan kunyang. Sinda mabagas, kamote. Now, halimbawa kamote. Kumusta ka pag nagparabarakal na kikamote? Mamahal na naman, so kamote. Ano ang isubtit yung mais? Sige, nagmarais. Mamintahon, magmamahal na naman yan. Bako sa turi tabi, ang kaisipan nindo, mga igay, mga igoy. Yugon mo ang kamote. Puro kita nagkaraon ki kamote. Nagralaog kita sa mall. Sige tan aratot. Bulis kite. Sige ta sa nakainian aratot. Bakong nagralaog sa elevator. Nagkaraon ki kamote.
Nag-aratot, marasap. Ay, inda. O, igwa nga ni akong nabasa ka ito. Nani papakaon sa Pilipino, arog na ka itong pigkakaon, kan mga astronaut, garo tablet, day, bako man nga ni kaon, tutumaron mo sa tablet within a month or how many months, day ka magugutom. Hindi suta, may nutrition ba yun na malaog sa lawas? O, ang kusugta daw, arog ka ini. Kung ito ang ipapakaon sa Pilipino, ay ipapatumaron, although, day ka talaga daang magugutom. Tama ba yun? Sana dahil mangyari. Tapag ginusto tabi iyan, kansarong mga iho de kabra, mangyayari. Why? Nangyari nga ni so COVID, na kinontrol ang bilog na mundo. O igwa kan kinagluluwas ko niyan, nalingawan ko lang saro, ang pinakamayaman ko niyan, sa bilog na kinaban, Amerikano man giraray, bako man si say ito sa Facebook, bako man po, igwanan ko niyan ki pinakamayaman na tao. Pagkadangog ko nga ni kay ito kangaran, pagkabasa ko kangaran, na iindikan ang sarong tao, garugigibon kang robot, ikukonektar an sa imong an sa tuyang utak, an sarong tao, ang utak duman sa computer. Dahil ka naman do. May chips dang ilalaog sa payong. Uyogon mo. An magayon duman, taday ka na magagadanda. Nya, kumusta ka sulaw sa uni mong kublit? Siguro gigibuan mang kipaging, iyo sana. Pero robot ka. Jesus. Anong pangyari sa kinaban na day? Pero sa iling ko, kung gibuonan, may ma-rebuild di kayo ng tao, bulis kiti, magbarakal ni kayo, mga ragaw na kitang badil kayo nita, uyogon mo ang piritong kang gibuon na robot. Tapos sumadakop sa imo, sumako niya sa iyo, bako robot, ikagigibon robot. Ay, napangyari. Isus, bagas. 40, may 47 pa man. May 47. Pero bako naman ito makatarungan gayon. Pero bakas pa man. Kaya lang kitang tuod man baga, maski puro papaano, tuod man kita sa medyo maputi-puti, sudeng pasi. So maski nga ni baga asin ang ulam mo, makakaon ka. Bastang may maluto. Pero ano ang nangyari? Dahil ng panira, dahil pang asin. Sabi nga ni, maburato man siya nangyyan. Garo man siya nangyyan sa sibuyas. Nagbabalik po ang sibuyas, bahal na naman. Totoo po yan. Nagka-Saud baga ako, Urwal daw, nasa Saud ako. Ngunyan, ano ang gigibuhon ta? Tabi mga karandar, mga kaimanwa. Kita, maringani, tayo ki social media. Magayon kaan, ang iba, duman na sa naliluwas ang raot kan buot. Dahil nangani natatakot na magluwas kan raot kan buot. Sa social media, sa sobrang gulo-gulo naman gayon. O sa gobyerno ta, ano ang magayon na naginibo, ngunyan kan gobyerno ta sa laog kipirang taon nang nakatukaw. 1 year na ba? Uuna gayon. Kung igwa, salamat. Pero kung mayo, yan sana. Cinco minutos bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Kunyan, medyo makaturutindog pispis. Ngunyan, ako arog ka ini. Kung ako malaban, gumana. Kung pigiling kung bako ako epektibo, dahil na ako maotro. Iyo po. Itaw ko na. Sa'yo mo nagiraray, bako ako epektibo. Una ko niya, kaya ko. Arog kaan.
Pero sa problemang presente, susulbong ko. Susulbon ko tabi ang problemang saro dyan na magabat-gabat sa barangay Sagpon. Igwa na tabi kisolusyon si Arandar. Kaya daw niya, kakayahon. Aram mo po, ang sarong leader, kung dahil ka ki mga advisor, o kaya dahil ka lamang ki consultant, dahil man magiging epektibo, dawa nung tibay mo, kung sulo ka lang na nag-iisip, wala pong magiging effective na output. Dapat igwa ka man ki mga consultant na pigahaputan. Dahil masupog maghapot, kan sa tuyang kaluyahan. Ani ba kaya, maski maluya na nga ni, sige pa ang tibay-tibayan, tabo masupgan na naghapot. Pag naghapot nga kan, sabi nga kan, maluya. Nga talagang maluya man. Maluya nga ni. Simple yun man sanan, ang sarong tao dapat, tatao mag-ako nin kaluyahan. Yan. Bakong maluya na, abo pa maghapot. Sala na, abo akoon. Ta gusto pa nindugan su sala. Kung ang sala, gigibuhon na tama, kumusta ka na su tama? Kapitan, kaya yan, sabi ni Homer Gomez. Si say daw ining Homer Gomez na ini. Day ko ini Midbed, Homer Gomez. Pero sa tono niya, garo amigo ko man ini. Baka sa Facebook. Pwede mag-apply, consultant? Pwede. Bastang may basta igwa ka ki, sa Tagalog, ipapayong matanos. So, sa Bicol, so, sakan consultant baga. So, igwang o garing day ko na bibikol. So, karo may ipapayong matanos. Takunday ka man ki ipapayo ki matanos, what is or what for para magikang consultant. Dapat, mas maurag ka kaysa sa ko. Takun mas maurag ako kaysa sa imo, pundo na. Joke lang tabi, Homer Gomez. Si ending Homer. Taga kunyan gada de. Taga Gapo. Barangay Gapo. Homer. Gomez. Homer. An amigo kong Homer, iba man sa apelyido kayo. Hala! 1 minuto! Sagad-sagad ang oras. Ilingan mo. 1 hour straight dahil commercial. Pero naghahangos man. Naman sa mga nagbabot kan sa inang mga suportakan sa kuyang kandidatura, salamat po. Lalo naman sumaparabot nin financial ay minako sa gambot ko. Tatawan ta ka ngayon, relax. Sige, mga kaiman mo, mga karandar, mga kasurog, tayo nabot na naman kita kang paramentras na pamamaram. Alaksing ko na. Giraray sa liwat, sa aga mag-iribang kita, mag-irilingan kita sa siring na istasyon, sa siring na programa, sa siring na oras, 4 to 5. And syempre, sa ngaran kan, giraray kan sa kuyang pag-iriba, digdi sa Bicolnet TV, kay SM Maestro Nel Antuon, and kay PM Tony. And of course, duman sa mga sa pag-iriba, mga host sa kanya-kanyang program, maray napon po sa Indo. Initabi giraray si Ayi Andes Arieta an sa Indong nakasabay. Nagpapaabot din. Thank you very, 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 very much sa mga nag-antabay, lalo na dyan sa mga nagpartisipar. Pag sinabi ko pong nagpartisipar, nag-comment po.
At least aram ko kung sirisay ka mo. O yaraon ka mo. May mga silent viewer, okay lang. No problem. Sige. Ano mo yan? Miyerkules. Ang Saga, Webes. Sige, Saga naman ha. Thank you. Thank you. Thank you. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow.